chúng rất xua đó ở lục bằng bọn chỉ tì sờ lạnh chỉ tì nực rồi lớn ai ở con đập ra ông ai chúng rất xua đó lục kêu nực kêu phẳng đái đại bàn rùm chấm này nực cả đập rệm tu bọt trong từ ngọc nia cha ở con đập ra ông cứ thay ní cái nhom miên tì một tòa nực phe pram phẳng đái đại chỉ vật bất cứ cả để đập một quả rệm tu bọt prea cứ thay ní cứ kêu từng ao chỉ bọt phẳng prea để nhom nực chạy chạy đó bộ chúng từ ngọc nia ចាអរគុណព្រះអង្គគឺការដែលគ្រប់ទាំងអស់ជារបស់ផងព្រះនេះឯងដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំមានសេរីភាពថ្ងៃនេះគឺខែ4ចុលាយហ្នឹងគឺយើងមានសេរីភាពចាដោយសារប្រទេសមួយយកសេរីភាពរបស់ខ្លួនឯងគឺជនជាតិអាមេរិកហ្នឹងគឺគេធ្វើសង្គ្រាមដើម្បីរំដោះឲ្យគេរួចពីចំណងនៃការដែលគេត្រូវបង់ពន្ធទៅអ្នកស្រុកក្រៅចា là hai cái ở nơi trong nơi cầm này là thế ban chỉ cái thuê sang kìm nắng hai nơi ngày khai bờ ngày tị buồn nắng ánh đại năm mà bận bờ rồi chắc chắn có mùi hai cứ cái mi sợi phim chả đôi chân hai dương nẹm nẹ cứ dương trong ban tiêm tiền nơi sợi phim ở cơn là bão hai sợi phim rồi bạc nhầm nơi ngày ní cứ nhầm cướp từng ao chia rồi bỏ phòng bia âm nai từng ao chia rồi bỏ phòng bia ca cướp crong chia rồi bỏ phòng bia ni anh đại thuở khi nhau mới xây phim khăng cha cho nóng chân thay ní cứ cướp từng ao chia rồi bỏ phòng bia đối chân hai cứ bỏ ong chia bia đại bằng ca mà nu bằng ca rồi bỏ hai rồi bỏ từng ao cứ bỏ ong bằng ca mà xâm rập trung cha chân năng riêng từng ao khnía nơi thay ní hai khi nhau mới có miễn tiêm tòa khá đại xâm rập năng chạy chạy đã phụ dưỡng từ tháng Pre vô bị đá để con người than xưa, xong bà ông, con người chỉ mới con tầng ọc nia, xong bà ông nâng chui con tầng ọc nia, ở con miên sở lấy phiếp tầng ọc nia, nơi khai buồn, khai ngày tị buồn, khai bờ, nơi bị bần và phải bày nì. Bà ông ấy cứ xong bà con miên sở lấy phiếp, cực nia, nâng ăn miên chùm nong quay, ăn miên tóc xa của quay, ăn miên chùm bẹo quay, hai cứ xong bà ông, cầm ao cơm miếng cầm nôm mà vay rồi có tóc bị bạ vay nó không khuôn lại xong mấy con bàn miên tay sừng không miên tay ẩm nò miên tay sĩ đầy sọc sàn tam rồi dạ bệnh tư rồi bỏ trông nơi tôi nó cũng càng mà phải buồn không mới này ở bà con đã trông đã bỏ ăn hình bạc cả nơi rồi bỏ tăng ở chưa rồi bỏ bệnh cứ bỏ ăn trên đẹp đầm bằng cách hay bệnh này chưa được bật mến hay thua ai con đã tam bệnh dịch sử nó cứ anh miên sử dụng phiệp con thua ai ta tăng ở này không bệnh niêm bệnh dịch sử Amen អង្គនៅព្រះអង្គគឺខ្ញុំមានពីរចំណុចនៅថ្ងៃនេះគឺទី1គឺស្របតាមព្រះរស់នៅស្រួលមានសេរីភាពទំនុកដងកាងចំពុក21ខ16ក្រិនថោខ្សែទី2ចំពុក3ខ17ចំណុចទី2គឺខ្ញុំគ្មានអ្វីទេចំណែងគ្រប់ពេលអំណរជានិច្ចលោកកបាត់ចំពុក1ខ6យូហានចំពុក1ខ1លោកកបាត់ចំពុក1ខ20ប្រាំពីរក៏លោកចំពុក1ខ17គឺ នឹងខ្ញុំគឺរស់នៅតាមស្របតាមព្រះបន្ទូលព្រះអង្គគឺធ្វើតាមព្រះបន្ទូលព្រះអង្គគឺមានអំណរហើយមានសង្ឃឹមគ្រប់ពេលនោះគឺទីបញ្ចប់កូនព្រះខ្ញុំមើលអាននៃចំណុចទី1គឺនៅតំណក់ដំកើងចំពុក21ខ6ផែនដីនិងសារពើនៅផែនដីជារបស់ផងព្រះយេហូវ៉ាព្រមទាំងលោកីនិងបណ្ដាអ្នកដែលនៅ លោកីផងទំនុកដំកើងចំពុក21ខ6ចាខ្ញុំអានមកខទៀតនៅក្រិនថូខ្សែទី2ចំពុក3ខ17រីឯព្រះអម្ចាស់ទ្រង់ជាព្រះវិញ្ញាណហើយកន្លែងណាដែលមានព្រះវិញ្ញាណនៃព្រះអម្ចាស់នោះក៏មានសេរីភាពដែរក្រិនថូខ្សែទី2ចំពុក3ខ17ចាកន្លែងណាដែលធ្វើតាមព្រះអង្គកន្លែងណាដែលព្រះបន្ទូលព្រះអង្គការដែលប្រព្រឹត្តតាមកន្លែងនោះឯងដែលមានសេរីភាពពីព្រោះអីព្រះអង្គជាវិញ្ញាណគឺយើងមើលព្រះអង្គអត់ឃើញទេតែព្រះអង្គអត់ចេះសគត់ទេគឺព្រះអង្គជាវិញ្ញាណលហើយគឺគ្មានអ្វីដែលឈ្នះខ្យល់ទេបើសិនជាយើងឆ្លោះនឹងខ្យល់គឺយើងឆ្លោះនឹងតេដោយព្រះអង្គជាវិញ្ញាណគឺយើងមើលអត់ឃើញតែព្រះអង្គមានអំណាចយើងមើលខ្យល់ថាមានអំណាចពេលដែលបាក់ទៅណាមណាគឺវាមានអំណាចអាចនឹងបំលំដើមឈើអាចនឹងបំលំផ្ទះនៅពេលដែលខ្យល់ខ្លាំងពេកអាចនឹងបំលំអ្វីៗដែលអត់មានគ្រឹះចា៎ហើយអាចបំលំជីវិតរបស់មនុស្សផងដែរដូច្នេះអ្វីដែលយើងមិនមើលមិនឃើញមិនមែនមានអំណាចនោះទេហើយគឺភាពពីរដែលយើងមើលឃើញមួយវិញ្ញាណងងឹតគឺវិញ្ញាណអាក្រក់គឺវិញ្ញាណអរិយហ្នឹង
ទី2គឺវិញ្ញាណរបស់ព្រះដែលមើលមិនឃើញដូចគ្នាតែជាវិញ្ញាណដែលឆ្លូតបូតដែលវិញ្ញាណដែលជួយវិញ្ញាណដែលបង្កើតរបស់ទាំងអស់វិញ្ញាណអរិយគឺក្បត់នឹងព្រះហើយមានអំនួតវិញ្ញាណរបស់មនុស្សគឺយើងវេទនាណហើយពេលដែលយើងធ្វើតាមអរិយគឺយើងមានអំពើបាបហើយយើងមានការលំបាកវេទនាពេលដែលយើងធ្វើតាមព្រះគឺយើងមានការសុខស្រួលផងដែរហើយយើងមានសេរីភាពហើយយើងស្របតាមព្រះបន្ទូលព្រះអង្គដូច្នេះហើយគឺព្រះអង្គឲ្យយើងរស់តាមព្រះបន្ទូលព្រះគឺយើងដកដង្ហើមចេញចូលយើងគឺរស់តាមព្រះបន្ទូលព្រះអង្គគឺគិតតាមព្រះបន្ទូលព្រះអង្គហើយខកពីនេះគឺជួយឲ្យខ្ញុំជីវិតខ្ញុំរួចតែម្ដងនៅក្នុងដំកើងជំពូក24ខ1ផែនដីនិងសារពើនៅផែនដីជារបស់ផងព្រះយេហូវ៉ាព្រមទាំងលោកីនិងបណ្ដាអ្នកនៅក្នុងលោកីផងទំនុកដំកើងជំពូក24ខ1នេះជាខកពីដែលអស្ចារ្យធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹងរួចពីចំណងនៃការដែលពិបាកខ្លាំងថាតើខ្ញុំត្រូវធ្វើជាយ៉ាងណារស់នៅជាយ៉ាងណាជីវិតខ្ញុំពិតគឺខ្ញុំមិនដឹងថាកើតឡើងធ្វើអ្វីទេហើយទៅណាទេហើយដឹងថាទៅមុខទៀតគឺខ្លួនឯងនឹងស្លាប់ហើយទៅជាដីហើយពិបាកចិត្តថាអនាគតរបស់ខ្ញុំគឺនៅកន្លែងហ្នឹងគឺនៅដីនោះគឺគេនឹងយកទៅកប់ពេលតែកើតឡើងដឹងក្តីតើហើយគឺគិតតែប៉ុណ្ណឹងតែភាពពិតគឺមិនមែនចឹងទេនឹងគឺការដែលយើងមើលឃើញតែការដែលខ្ញុំមើលមិនឃើញគឺព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះថាជារបស់ផងព្រះហើយព្រះអង្គនឹងឯងយកទៅឯឋានសួគ៌ពេលដែលជឿទៅដល់ព្រះអង្គពីព្រោះអីនគរឋានសួគ៌ក៏ជារបស់ផងព្រះព្រះអង្គបង្កើតទាំងអស់ចា៎ហើយគឺទី2គឺខ្ញុំចាប់បានសេរីភាពចា៎សេរីភាពយ៉ាងម៉េចគឺអត់ចង់ភ័យអត់ចង់ខ្លាចអត់ចង់មានគំនាបនៅក្រោមគំនាបគំនិតរបស់អ្នកណាឬក៏មានសម្ពាធនៅក្រោមអ្នកណាទេចា៎ម្ល៉េះហើយគឺរស់ដោយវិញ្ញាណរស់ដោយព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះនេះឯងដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹងមានសេរីភាពខ្លាំងមែនតើហើយសេរីភាពនឹងគឺធ្វើឲ្យមានអំណរខ្លាំងហើយធ្វើឲ្យមានសង្ឃឹមខ្លាំងចា៎សេរីភាពនឹងគឺនៅក្នុងធីម៉ូថេកូរិនថូសខ្សែទី2ចំព ুক 3ខ17ហ្នឹងរីអាយព្រះអម្ចាស់ទ្រង់ជាព្រះវិញ្ញាណហើយកន្លែងណាដែលមានព្រះវិញ្ញាណនៃព្រះអម្ចាស់នោះក៏មានសេរីភាពដែរក្រិនថូសខ្សែទី2ចំព ুক 3ខ17ចា៎នឹងខ្ញុំចង់និយាយទីម្ដងតែខ្ញុំមានសេរីភាពនឹងគឺអ្វីខ្លះគឺមួយជីវិតរបស់ខ្ញុំខ្ញុំដឹងថាព្រះអង្គជាព្រះដែលចិញ្ចឹមថែរក្សាហើយមួយជីវិតរបស់ប្តីខ្ញុំខ្ញុំក៏ដឹងដូចគ្នាថាព្រះអង្គជាអ្នកដែលចិញ្ចឹមថែរក្សាមួយជីវិតរបស់កូនខ្ញុំខ្ញុំក៏ដឹងដូចគ្នាគឺព្រះអង្គជាអ្នកដែលចិញ្ចឹមហើយថែរក្សាដូច្នេះហើយគឺពួកយើងទាំងអស់គ្នាជឿទៅដល់ព្រះអង្គហើយព្រះអង្គជាអ្នកដែលចិញ្ចឹមថែរក្សាបើខ្ញុំស្លាប់ទៅគឺព្រះជាអ្នកចិញ្ចឹមកូនខ្ញុំហើយថែរក្សាពេលដែលខ្ញុំរស់នៅគឺព្រះអង្គឲ្យខ្ញុំថែរក្សាគាត់រួមចំណែកនៅអារម្មណ៍របស់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គមានអំណរជាមួយនឹងកូនខ្ញុំដែលព្រះអង្គចិញ្ចឹមថែរក្សាហើយអីបានជាខ្ញុំអត់ថាខ្ញុំទេដែលចិញ្ចឹមថែរក្សាពីព្រោះឯខ្ញុំអត់អ្នកបង្កើតដីរបស់ទាំងអស់គឺចេញមកពីដីចា៎ក្រៅពីដីនោះគឺមានខ្យល់មានមេឃមានភ្លៀងមកពីលើតែរបស់ទាំងអស់ទាំងដែកគឺចេញមកពីដីម្ហូបអាហារគឺចេញមកពីដីមាសក៏ចេញមកពីដីពេជ្រចេញមកពីដីមនុស្សយើងគឺចេញមកពីព្រះចា៎ម្ល៉េះហើយគឺរបស់ទាំងអស់ដែលយើងបរិភោគគឺចេញមកពីដីទាំងអស់បានជាខ្ញុំអត់ហ៊ានប្រកាសថាខ្ញុំជាអ្នកដែលចិញ្ចឹមជាអ្នកភពដើមជាអ្នកដែលចិញ្ចឹមកូនជាអ្នកដែលជួយដល់ប្តីជួយដល់ពុកដែរឬក៏ឲ្យទៅអ្នកនេះអ្នកនោះដោយសារខ្ញុំអត់មានអ្វីទេគឺខ្ញុំដូចជាអ្នកដែលគេផ្ញើសម្បត្តិតែប៉ុណ្ណោះណាស់យកសម្បត្តិទៅឲ្យអ្នកនេះយកសម្បត្តិទៅឲ្យអ្នកនោះម្ល៉េះហើយបើសិនជាគេផ្ញើលុយនៅក្នុងសម្បត្តិហ្នឹងគឺលុយហ្នឹងជារបស់ផងដើមម្ចាស់គេទេមិនមែនជារបស់ផងខ្ញុំទេខ្ញុំគ្មានកិត្តិយសនឹងទៅយកអ្វីដែលក្នុងសម្បត្តិនោះទេដូច្នេះហើយអ្វីដែលខ្ញុំចិញ្ចឹមកូនរបស់ខ្ញុំគឺមកពីព្រះទេព្រះអង្គជាអ្នកដែលដាក់ចិត្តនឹងឲ្យស្រឡាញ់ព្រះអង្គជាអ្នកដែលដាក់ចិត្តនឹងឲ្យយកចិត្តទុកដាក់មើលថែរក្សាដូច្នេះហើយខ្ញុំអត់មានគុណចំពោះកូនខ្ញុំទេខ្ញុំអត់មានគុណចំពោះប្តីខ្ញុំទេពីព្រោះអីព្រះអង្គជាព្រះដែលឲ្យកម្លាំងមកខ្ញុំព្រះអង្គជាព្រះដែលបង្កើតខ្ញុំមកម្ល៉េះហើយភាពពិតគឺខ្ញុំមានសេរីភាពខ្លាំងគឺអត់មានអ្នកណាម្នាក់ជាពាក្យគុណខ្ញុំទេហើយខ្ញុំក៏មិនជួយអ្នកណាម្នាក់ដែរខ្ញុំគ្រាន់តែជាអ្នកដែលធ្វើតាមព្រះតែប៉ុណ្ណោះព្រះអង្គដាក់ចិត្តមកធ្វើល្អគឺធ្វើល្អ
ហើយអំពើបាបនឹងតែងតែចូលចិត្តឲ្យទាសគុណអំពើបាបនឹងគឺចូលចិត្តថាជារបស់ផងខ្លួនអំពើបាបនឹងថាជាកម្លាំងរបស់ផងខ្លួនដូច្នេះហើយគឺខ្ញុំបោះបង់នៅចោលអំពើបាប100%ហើយខ្ញុំមានសេរីភាព100%គឺខ្ញុំមានអំណរគ្រប់ពេលគ្រប់វេលានេះជាជីវិតពិតដែលខ្ញុំរស់នៅសពថ្ងៃដូច្នេះហើយខ្ញុំសប្បាយចិត្តតើទ្រព្យសម្បត្តិខ្ញុំនៅឯណាទ្រព្យសម្បត្តិនៅខ្ញុំនៅក្នុងព្រះព្រះអង្គជាអ្នកតែទុកដាក់ឲ្យខ្ញុំនៅឯឋានសួគ៌នោះនៅផែនដីនេះគឺជារបស់ដែលខ្ញុំថែរក្សាតែប៉ុណ្ណោះចា៎ឡាយពេលដែលព្រះអង្គឲ្យបម្រើព្រះនៅក្នុងខ្នាតអ្វីមួយធ្វើតាមព្រះនៅក្នុងខ្នាតអ្វីមួយទោះជាបង្រៀនក្តីចែកទីបន្ទាល់ក្តីបម្រើក្តីរកលុយក្តីធ្វើម្ហូបអាហារក្តីគឺជារបស់ផងព្រះដែលព្រះអង្គដាក់ចិត្តឲ្យល្អល្អនឹងបានជាសាវកពលគាត់និយាយថាម៉េចនៅរ៉ូមចំពុក7ខ17ណាគាត់ថាអំពើបាបទេដែលនៅក្នុងខ្លួនគាត់ដែលធ្វើការអាក្រក់ទាំងអស់នោះហើយគាត់រត់ធ្វើល្អមិនបាននៅរ៉ូមចំពុក7ខ18ណាគាត់ថារកធ្វើល្អមិនបានខ19 20ណាគាត់ថាគឺជាអំពើបាបទេដែលគាត់ចេះតែធ្វើអាក្រក់យើងក៏ដូចគ្នាដែរខ្ញុំក៏ដូចគ្នាដែរនឹងបងប្អូនដែរគឺអំពើបាបទេដែលជំរុញឲ្យយើងនឹងធ្វើអាក្រក់តែចិត្តយើងម្នាក់ម្នាក់ចិត្តយើងម្នាក់ម្នាក់គឺចង់ធ្វើល្អអត់មានអ្នកណាចង់ទាសគុណទេគឺម្នាក់ម្នាក់ចង់តែធ្វើល្អតែប៉ុណ្ណោះហើយគុណទាំងអស់នឹងគឺជារបស់ផងព្រះហើយកិត្តិយសទាំងអស់នឹងជារបស់ផងព្រះបានជាខ្ញុំអត់ប្រមាថចិត្តអីចា៎នេះជាសេរីភាពដែលខាងព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះនឹងយើងខ្ញុំធ្វើអ្វីៗគឺមកមើលឃើញតែព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះគឺជាវិញ្ញាណមើលអត់ឃើញតែនៅពេលដែលខ្ញុំចាប់បានធ្វើតាមស្របតាមព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះនឹងគឺខ្ញុំមានសេរីភាពខ្លាំងអំណរខ្លាំងសង្ឃឹមខ្លាំងហើយបន្ទាបខ្លួនបន្ទាបខ្លួនគឺអត់មានទេដោយសារអត់មានអ្វីនឹងបន្ទាបគឺអត់មានអ្វីសោះចាជីវិតខ្ញុំគឺអត់មានអ្វីសោះគឺជាតតេតែប៉ុណ្ណោះហើយព្រះអង្គជាអ្នកដែលជប់សូនខ្ញុំព្រះអង្គជាអ្នកដែលដាក់ខ្លួនខ្ញុំក្នុងអពងដែរខ្ញុំពីព្រោះអីអពងដែរខ្ញុំគាត់មានកូនដល់11នាក់ឯណោះហើយខ្ញុំទី10ចាហើយពេលដែលខ្ញុំសួរគាត់គាត់ចង់បានតែ2ទេដូច្នេះហើយអ្នកណាដែលជាអ្នកដែលបង្កើត11នាក់មកគឺព្រះជាអ្នកដែលដាក់ចិត្តហើយពេលម្ដាយខ្ញុំក៏មានកូនគាត់ថាបើលេងគ្នាក៏យកកូនទៅ10ហ្នឹងទាំង10ហ្នឹងនឹងគាត់ថាគាត់ចិញ្ចឹមរស់គាត់ហ៊ានប្រកាសអញ្ចឹងគឺព្រះអង្គអ្នកឲ្យកម្លាំងគាត់ឲ្យសេចក្តីស្រឡាញ់ដល់គាត់គាត់អត់ដែលចេះធ្វើបាបកូនទេគឺគាត់ថ្នមកូនគ្រប់ពេលគ្រប់វេលានឹងគឺជាសេចក្តីសប្បុរសរបស់ព្រះមកលើជីវិតខ្ញុំចុះហេតុអីបានជាខ្ញុំអត់មែនជាក្មេងកំព្រាកើតឡើងមានឪពុកដែរគឺប្រសិទ្ធិមេត្តាករុណារបស់ព្រះហើយចុះហេតុអីបានជាគេខ្លះគេមានកូនកំព្រាមកពីព្រះអង្គចង់ពង្រឹងគេគឺសេចក្តីសប្បុរសរបស់អ្នកដែលក្មេងកំព្រាហ្នឹងគឺផ្សេងពីខ្ញុំខ្ញុំជាអ្នកដែលទន់ខ្សោយតែខ្ញុំមើលទៅក្មេងកំព្រាគេចេះរកលុយពេលគេអាយុ16ឆ្នាំគេចេះរកលុយគេចេះពុះពៀរនៅឧបសគ្គគ្រប់បែបយ៉ាងដែលខ្ញុំនៅមួយក្មេងម្នាក់ដែលពេលដែលខ្ញុំនៅខេត្តដាងនោះបងស្រីខ្ញុំនោះក៏យកក្មេងម្នាក់មកចិញ្ចឹមដូច្នេះហើយគឺគាត់ចេះរកលុយហើយលុយគាត់ទាំងក្តាប់ទាំងក្តាប់ហើយខ្ញុំរកលុយមួយរៀលក៏អត់មានដែរគេឲ្យចែកអង្ករមកគឺញ៉ាំតែប៉ុណ្ណឹងគេចែកត្រីខមកគឺញ៉ាំតែប៉ុណ្ណឹងចាអត់មានអ្វីចេះអីទេមកពីម្ដាយថ្នមពេកដូច្នេះហើយម្ដាយថ្នមគឺមកពីព្រះអត់មានឪពុកដែរគឺព្រះអង្គចាប់បង្រឹងហើយសេចក្តីសប្បុរសរបស់ព្រះគឺល្អគ្រប់ពេលវេលានេះជាសេរីភាពដែលព្រះអង្គឲ្យចាណាចំណុចទី2គឺខ្ញុំគ្មានអ្វីទេចំណេញគ្រប់ពេលអំណរចំណេញហើយតើអ្វីបានខ្ញុំហ៊ានប្រកាសថាខ្ញុំចំណេញគ្រប់ពេលអំណរចំណេញមកពីខ្ញុំគ្មានអ្វីព្រះអង្គអត់ដែរប្រកាសថាខ្ញុំកើតឡើងមានឪពុកម្ដាយព្រះអង្គប្រកាសថាខ្ញុំកើតឡើងតតែណាឪពុកម្ដាយនេះគឺព្រះអង្គជារង្វាន់ដែលឲ្យព្រះអង្គឲ្យមកខ្ញុំបងប្អូនដែលបងបងខ្ញុំ9អ្នកមុនខ្ញុំនោះជារង្វាន់ដែលព្រះអង្គឲ្យមកខ្ញុំដែលព្រះអង្គឲ្យទៅម្ដាយខ្ញុំហើយគាត់មានអំណរគាត់ស្រឡាញ់កូនគាត់ថ្នមគាត់ចិញ្ចឹមថែរក្សានេះជាប្រគុណរបស់ព្រះហើយពេលដែលខ្ញុំមានកូនគឺខ្ញុំមានចិត្តស្រឡាញ់កូនដែលខ្ញុំអត់ដែលនឹកឃើញដល់ខ្ញុំមានប្តីគឺមានចិត្តស្រឡាញ់ប្តីមានកូនមានចិត្តស្រឡាញ់កូនចា៎តែមានការកម្មរកោតិចតួចមកពីអំពើបាបដែលនៅក្នុងខ្លួនខ្ញុំចា៎ម្ល៉េះហើយគឺខ្ញុំអាចនឹងនិយាយខុសខ្ញុំអាចនឹងនិយាយសម្លេងអត់ល្អខ្ញុំអាចនឹងនិយាយអ្វីដែលជាស្ដីបន្ទោសដែលមិនមែនមកពីព្រះពីព្រោះអីព្រះអង្គប្រកាសថាមនុស្សទាំងអស់
cứ trở mặc tam pra ông đại pra ông slot hơi sập hiểm hai pra ông ai mà nước tăng ốc slot hơi sập hiểm bằng này pra ông pra cá nâng mà thay chấm bụng mà phê bầm bấy không mà phê bầm bốn nó cứ pra ông slot hơi sập hiểm pra ông pra cá thả ai dương nước slot hơi sập hiểm này nơi episode chấm bụng buồn copy nâng chả nếu chấm ăn thật chấm khmer là vậy thế chấm chân nánh hai ông nói chân nánh ông nói nâng pra ông ai tràn phê nha pra ông ai tăng phì là bóc nông tia là bóc krai tia tăng pi tê sập hiệp prang áo tăng pi mê prang áo tăng pi than xua đây tận nơi cho mình nâng prea đôi chân ai xua thật nhom khát ở vậy mùi chỉ vật bọc nhom nhom ở đây khát mà rìa tê nhom ở đây áo nhận nam mà đà la tê cứ prea tê để prai nhom ai áo kê áo chui kê đôi chân ai nhom sờ bay về được nhom áo kê hai ô bị lật bị nâng từ tiết cứ kê tăng tệ đăng côn tay kê tăng tệ o côn kê tăng tệ song côn cứ sờ bay khăng tại khi mình rob cá nâng chỉ cá thôm tê khi mình rob tháp ra ông chỉ chấm khi mình chỉ cá thôm chả là hai bà kê mình ao tê kê mình đăng tê kê mình để chế ở con tê có khi mình nâng tới thôi là ở đài vì rồi bà sân chứ khi mình ở thôi là ở chứ rồi bà đại bà ông ao mà ta khi mình dốc tê na ta khi mình thơm mạnh người nhầm nhầm mình ô bà có biết tụt môi nâng hay cái lãnh kênh tích môi nâng cho mình nhắm ó mình nâng mình ó bà ông ơi bà khai tràn bà ông ơi cầm lắng tràn hay lần ai lần và mình đọc mang nó thôi cả tới cho nên là hốt chả là hay cứ chọn chai chai tôi chỉ bảo mình ao chai chai có chai chai đại chả vì vậy sẽ bài bay hay bay với lý có bảo ông ở tràn đó tôi cả tôi bay mang ấy bảo ông ao đọc và mình đọc mang kênh và bay mang tiền mà phải buồn mang đôi chân ai bay với lý tràn mình tàn đại rồi mình ở hai tháng ngày bà ông ấy xâm rạp mà tháng ngày tiết đối chân ai miên bay mà ngay bênh mà bê nâng xâm rạp tiết đối chân ai ca là ô rồi bà bê nâng cư chứa tên nằm ở hãy đọc bê đầy rốt lối mọc ban chân cư bà ông tầm rơi ta đọc hết rồi chà đầm bê ai thôi trao mùi bê hai nhớ chai mẹ ơ chai ăn ốc tê và lối chân lòng lòng bán lòng buôn bàm bòn mà khai ạ chà nó bê được chăm thơ cá ở lấy nâng chăm mặt thơ cá để tại bà ông chăm chăm ăn bò bò hô hi mình tên nhằm mặt ơ phê lại chứ phải lại thuận đối chân ai miền ca tóm khá là chà nếu cứ chị ẩm nó đại kia miền chiến này cổ bè hay bè kênh o rừng ấy bè kênh o rừng bán thôi là o vì bố ấy kìm đã chất ở thuê cọ tê nếu bè đẹp đăng thắp rèm tu bóng ở đây thuê cọ cứ chăm cài cài lươn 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 chà hay bè đây kìm cài con chăm cài là hai cư mẹ mẹ thuê tam bóng tăng ọc nế sọc sàn tăng ọc nế rồi nơi đôi nó có than xua chẳng còn ta đăng thà vây vây tăng ọc cứ chưa được bọc phong bếp, đăng thang, thầm yên ở vầy tế cho nên trên cổ bếp, hay ẩm nọ trên này, chả. Nhưng mà anh bếp tu bếp, đại bằng chiếc, thà vầy vầy tăng ớt chưa được bọc phong bếp, cứ bọc ông ớt trên nhé, đại ớt cả rạc đáy, cả rạc chơn, bọc ông này ớt cầm lắng, đôi chân ai ẩm miên ở vầy nâng khát, chả. Hay ẩm miên cả lộp luôn tế, bì bọc ý bọc ông ớt bà ná, sắp chật bọn nâng. Miên mà hốc ở hát, miên xâm liệu bếp cứ sắp chật, chả. Nâng thêm một thế, xài tìm mùi cho bụng, bà mùi, không bà bày bà nhìn ăn tăng, nơi chân lại tí bí. Lúc bắt cho phụ mối khó mối, cả đá đồng bông lại. Bởi hợp bát bằng cả tay mệt phản đời. Lúc bắt cho phụ mối khó mối, nên bật chị ấy. Thà bà ông trên đẹp đầy bằng cả, chà, bà ông bằng cả bà đài dương, bà ông bằng cả bà nước. Dù hắn cho phụ mối khó mối, cả đá đồng bông, miễn bà bằng tư. Bà bằng tư có cung nơi chư mùi, nâng bà. Hai bà bằng tư nụ ai chư bà. Dù hắn cho bụng mối khó mối, ní ai đại khuyên rùa tàm nâng cư bệnh bệnh tù nâng ai chết bệnh. Đôi chân ai bệnh đại khuyên chóng sko bệnh, khuyên tàm mơ bệnh bệnh tù bệnh ông, mên tàm mơ rù bê, mên tàm mơ ạ kia tê. Cư khuyên chóng sko bệnh, cư khuyên mơ bệnh bệnh tù bệnh ông, ba cơ bì mơ, chà. Hãy đăng thắp rõ bọt tăng ổ chế rõ bọt phong bệnh. Lúc bắt cho bụng mối khó mở phí bệnh bệnh, sợi tương sợi tương bó cư bệnh ông chế nạc đầy bằng cản. Trông, có bằng cản mà núp, ai đôi rụp ông trung mấy đôi ở đây thế cứ đôi rụng ông trung cứ bán bằng cá kê kê ở trong nâng rụng ông trung nốt phong nốt ai có bằng cá kê láng chi pro chi sray sray có đôi prang pro có đôi prang chi pre đại bằng cá mà nốt tầng o prang chi pre đại bằng cá rồi bắt tầng o vận tải rồi bắt tầng o cứ nơi cài khuôn bằng mà nước cứ nơi nông khuôn bằng mà nước từng bằng từng say nắng cứ nơi nông bằng dương bằng nơi nông dương dương nơi nông bằng cứ dương nơi chấm muối nông bia cứ ruộng tại muối tè bận chiếc nơi lục bát chấm bụng muối không mà bị bầm bì cứ bằng mà cài bằng say bận chiếc muối tiết cứ bằng bằng cài rồi bao từng ó
សម្រាប់ព្រះអង្គទេមិនស្រាប់យើងទេកាលណាសម្រាប់ព្រះអង្គរបស់ទាំងអស់ជារបស់ផងយើងព្រះអង្គឲ្យមកយើងជាកូនរបស់ព្រះនិងរបៀបដែលខ្ញុំរស់នៅនោះគឺរបស់ទាំងអស់របស់ផងព្រះគឺជារបស់ផងខ្ញុំដែរចា៎កូឡូសជំពូក1ខ16ត្បិតគឺត្រង់ហើយដែលបង្កើតគ្រប់ទាំងអស់ទាំងរបស់នៅឋានសួគ៌នឹងនៅផែនដីទាំងរបស់ដែលមើលឃើញដែលហើយដែលមើលមិនឃើញផងទោះបើជារាជឬអំណាចជាព្រះអម្ចាស់ឬអំណាចគ្រប់គ្រងឬអំណាចណាក៏ដោយនោះសពតែកើតមកដោយសារទ្រង់ហើយសម្រាប់ទ្រង់ទាំងអស់ផងកូឡូសជំពូក1ខ16គឺរបស់ទាំងអស់គឺបង្កើតមកសម្រាប់ព្រះអង្គគឺព្រះអង្គជាអ្នកដែលរៀបចំនៅលើផែនដីនេះពេលដែលយើងគិតថាសម្រាប់យើងកូនយើងសម្រាប់យើងយើងរៀបទៅវាអត់ត្រូវអត់ត្រូវខ្នាតរបស់ព្រះបានជាខ្ញុំបោះបង់ការដែលរៀបចំខ្ញុំចង់ឲ្យកូនខ្ញុំរៀនបកាយខ្ញុំចង់ឲ្យកូនខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្ញុំចង់ឲ្យកូនខ្ញុំទៅហើយខ្ញុំខឹងចា៎ហើយនៅពេលមួយខ្ញុំបាត់ខឹងគឺខ្ញុំបាត់ខឹងហ្មងថាកូនខ្ញុំជារបស់ផងព្រះយកយល់ស្របតាមព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះហើយកូនខ្ញុំបង្កើតមកគឺសម្រាប់ព្រះចា៎ហើយខ្ញុំជាអ្នកដែលមានអំណរថែរក្សាហើយគឺជារង្វាន់របស់ខ្ញុំដែលថែរក្សាបានល្អព្រះអង្គនឹងឲ្យរង្វាន់ខ្ញុំនៅឯឋានសួគ៌បានល្អផងដែរនៅពេលដែលខ្ញុំស្រាយអ្វីៗដែលល្អនៅផែនដីគឺរង្វាន់របស់ខ្ញុំស្រាយនៅឯឋានសួគ៌ដែរនៅពេលដែលខ្ញុំចង់អ្វីៗនៅផែនដីគឺចង់មិនឲ្យការល្អចេញមកគឺខ្ញុំចង់នៅឯឋានសួគ៌ការល្អនឹងអត់ចេញមកដែរគឺខ្ញុំអត់បានរង្វាន់ទេដូចជាដើរកាត់ភ្លើងតែប៉ុណ្ណោះបានរួចតែខ្លួនតែនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើល្អគឺព្រះអង្គនឹងស្រាយអ្វីៗដែលល្អៗនៅឯឋានសួគ៌ទុកសម្រាប់ខ្ញុំផងដែរហើយអ្វីៗដែលអាក្រក់គឺព្រះអង្គឲ្យខ្ញុំបោះបង់ចោលទាំងអស់ក្រិនថូខ្សែទី2ចំពុក5ខ15ដូចគ្នាដែរគឺរស់នៅសម្រាប់ព្រះអង្គទ្រង់ក៏បានសគត់ជំនួសមនុស្សទាំងអស់យ៉ាងនោះគឺដើម្បីឲ្យពួកអ្នកដែលរស់នៅមិនរស់សម្រាប់តែខ្លួនឯងទៀតគឺរស់សម្រាប់ព្រះអង្គដែលសគត់ចំណុះគេហើយបានរស់ឡើងវិញឡើងនោះវិញកូរិនថូសខ្សែទី2ចំពុក5ខ15ចា៎គឺព្រះអង្គសគត់ចំណុះខ្ញុំហើយព្រះអង្គរស់ឡើងវិញហើយព្រះអង្គឲ្យខ្ញុំរស់សម្រាប់ព្រះអង្គនេះដែលខ្ញុំស្របតាមព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះហើយខ្ញុំរស់ទាំងអស់នឹងសម្រាប់ព្រះអង្គទាំងពេលវេលាទាំងថវិកាទាំងចំណេះចេះដឹងគឺរស់សម្រាប់ព្រះអង្គបើព្រះអង្គឲ្យធ្វើគឺធ្វើបើព្រះអង្គថាអត់គឺអត់ចា៎ដល់ហើយគឺសេរីភាពខ្លាំងអំណរខ្លាំងហើយអត់មានអ្វីដែលធ្វើឲ្យគិតច្រើនគឺសบายចិត្តចា៎ព្រះអង្គឲ្យការងាររបស់ព្រះសុបាយព្រះអង្គឲ្យការងារនៅកន្លែងធ្វើការសុបាយព្រះអង្គឲ្យការងារស្រឡាញ់ប្តីសុបាយព្រះអង្គឲ្យការងារស្រឡាញ់កូនសុបាយព្រះអង្គឲ្យការងារស្រឡាញ់ពុកម្តាយសុបាយគឺសុបាយជានិច្ចអត់មានអ្វីដែលខាតបង់ពីព្រោះអីរបស់ទាំងអស់ជារបស់ផងព្រះគុណិតដែលគិតនៅក្នុងចិត្តដែលជាអំណរដែលស្រឡាញ់ក៏ជារបស់ផងព្រះហើយសម្រាប់ព្រះហើយនៅពេលដែលសម្រាប់ព្រះគឺព្រះអង្គពេញចិត្តនឹងខ្ញុំហើយពេលដែលព្រះអង្គពេញចិត្តគឺព្រះអង្គប្រទានពរឲ្យខ្ញុំថែមទៀតគឺឲ្យអំណរថែមទៀតហើយអំណរហ្នឹងមិនអាចយកពីរបស់ទេតែយកពីព្រះបានគឺព្រះអង្គអ្នកប្រទានឲ្យចា៎ព្រះអង្គមិនចេះសគត់ខ្ញុំក៏មិនចេះស្លាប់ដូចគ្នាដែរដោយសារខ្ញុំនៅក្នុងព្រះព្រះនៅក្នុងខ្ញុំចា៎ខ្ញុំហើយនឹងព្រះគឺតែមួយទេនោះហើយគឺព្រះអង្គហើយនឹងមនុស្សគឺតែមួយទេធីម៉ូថេខ្សែទី1ចំពុក6ខ16ចា៎616ស្រួចចាំទី1ចំពុក6ខ16ក៏មានទ្រង់ប៉ុណ្ណោះដែលមិនចេះសគត់ហ្នឹងព្រះអង្គចេះសគត់ទ្រង់គង់នៅក្នុងពន្លឺភ្លឺជាងព្រះអាទិត្យដែលរកចូលទៅចិត្តមិនបានគឺយើងចូលអត់បានទេសម្រាប់ថ្ងៃនេះគ្មានមនុស្សណាដែលឃើញទ្រង់ឡើយយកឃើញព្រះអង្គទេពីព្រោះព្រះអង្គជាពន្លឺកាលណាយើងជាមនុស្សយើងទៅចូលមួយព្រះគឺយើងអាចស្លាប់បានម្ល៉េះហើយព្រះអង្គអត់ឲ្យយើងឃើញព្រះអង្គទេតែព្រះអង្គមិនចេះសគត់ក៏មើលទ្រង់មិនឃើញផងគឺមើលព្រះអង្គអត់ឃើញសូមឲ្យទ្រង់បានល្បីព្រះនាមនិងប្រជេស្តានៅអស់កលជានិច្ចអាមែនធីម៉ូថេខ្សែទី1ចំពុក6ខ16ចា៎មើលព្រះអង្គអត់ឃើញយើងមើលខ្យល់ក៏មិនឃើញដែរណោះយើងមើលឋានសួគ៌ក៏អត់ឃើញដែរតែមានពិតមែនយើងមើលខួរក្បាលយើងក៏អត់យើងមើលអត់ឃើញដែរយើងមើលបេះដូងយើងក៏យើងមើលអត់ឃើញដែរម្ល៉េះហើយអ្វីដែលអាកំបាំងនៅខាងក្នុងមិនមែនមានន័យថាអត់មានទេគឺមាន
rút cài dân bắt đầu dân miền suốt dân miền nó làm dân miền tay dân mở khởi tới tay dân đóng thầm miền chà nói dân mình ta ô cho mơ mình khởi cho mặt chưa thầm miền này chắc trong việc ai mơ bảo viết làm đôi khi đại dân ta ô bia dân mở khởi tới tôi tập cho mơ khởi bởi dân mơ khởi dân làm vì bởi ông chỉ bình lư bởi ông phlư bởi ông chỉ bởi hai bởi ông chỉ bình lư đại cứ phlư chứ bởi tất tiên bởi xin cho dân nước bài bởi tất cứ dân khỏi chà đòi sai dân ở toàn miền rục cái thamay hai bệ nâng ai rục cái dân tận ở khnì thamay chả đôi chỉ bệ đại lúc cứ dân ai khinh bệ mục tôn nồng mộng nâng thi mà thế nâng bởi dân không trong khinh bệ ông mục tôn nồng mộng cứ thi mà thế sai tịch vi chỉ phục bay kho đập trầm bay chả thêm ăn mà to tới tiếp nâng Jeremiah chỉ phục mà phải trầm pi kho đập kho pram Phra ông chẳng ai là bỏ tầng ơ mọc mà nụ. Tại phra ông rốt nè nát đầy cua. Nè nát đầy cua, nè nát đầy chong chăm bệnh mật tư rồi bỏ bệnh. Hai đắp bằng quạt bệnh. Phơ tam phra ông, nụ nè nụ anh đầy cua. Đôi chân ai, rương nâng chì rương xa mạnh. Đại dương cua tì chôl sọp, tha rồi bỏ tầng ơ chì rồi bỏ phòng bệnh. Hai dương phơ tầng ơ nâng cư xâm rạp bệnh. Hai phra ông, nâng khơi dân thật cua, hai nâng ao là bỏ hỏi vậy vậy để bảo miên ảo chả cứ dân cua ấy dân cua miên ông nó dân cua miên sợi phim dân cua miên sống khâm dân cua sợ bà chật chả mà hãy đâm bay ở dân ban ca tổng ổn nó cứ dân đang sớp tam bảo ổn hãy tự tu thưa tam bảo ổn cứ chỉ vật dân chỉ là bảo phòng bệnh đôi chân đại thường thà và quân nó chỉ là bảo phòng sức đánh nên là hiện bạc ổn tế dân chỉ là bảo phòng bệnh ổn miên là hiện bạc tế bởi người ta nâng con sẽ đánh ăn miên nè hiên pa tê nó là hai cư dương chỉ còn bia ăn có ăn miên nè kỳ hiên pa đài chả nè na để hiên trên kế cứ ở rẻ à rẻ bị hiên pa con mà nung ta bị hiên pa con bia tê con bia cứ thôi tam bia miên bia mình tu bia nâng nâng luôn chả nó ai đã bị ở hiên Jeremiah chấm bụng mà phải bầm bí khó bầm anh ban bằng cái phần đấy nâng mà nung đã nâng mà nốt hai sẵn đại nơi lơ phần đấy tên phần màn đói xa rất đò thông nâng đây lơ xâm rách rộ bà anh có bà quốc đò nẹ ná đại kích đại anh kích thạc của Jeremiah chấm bốc mà phây bàm bí khó bàm ngài cứ hãy đại khi miên ông nó khăn lắng cứ khi em dưa khó của bây này đại lúc cha Stanley gọt bằng riêng mà khó nâng ai khi em đăng thạc bà sân chi khi em chọn ban ở vầy bì bè ai rô nợ bài cua cứ slot hay sập hiếp hay chất sập rõ chà hay ở tàu ai kê chà hay có mọi tiêm tiê sạc con kê nụ ai đầy dân cua nâng tử tùa sao vẹn bố có đại tiêm tiê sạc con đàn nhớ có đại tiêm tiê sạc con dư sai có đại tiêm tiê sạc con David ở đại tiêm tiê sạc con nó ấy ở đại tiêm tiê sạc con là hai dương tất ác nia có ở cua nâng tìm thiên sự con bị nạn đại cứ dương thua lo hay đăng tháp ra ông nâng phải tiền bộ đại nè ao nè nà đại cua nơi giờ để miết cho bộ mà phải bầm bí khó bám anh bán bằng cái phát đầy nâng mà nốt hai sẵn đại nơi lơ phát đầy tăng phần mán đòi xa rất đò thùng nâng đầy lơ xâm rạch rộ bà anh có bà quốc đo nẹ nà đã anh kích khơi thật cua Jeremiah chấm bốc mà phải bầm bí khó bàm. Vì bà rà chấm bốc bốn khó đọc mối. Áo bà ông cha. Chịp bà nây chương rọc nỉa. Ơi. Trong cua nâng tờ tua sợi là ổ. Kết tờ niếm. Nâng bà chết đà. Thật bắt trong bàn bằng cát rọc bó. Sắp xa rà bờ máu. Hai cư đòi bầm nón bà hà rà tây trong. Hai đai rọc bó chẳng nốt. Bàn cát máu. Hai miên nợ phòng. Vì vừa nãy chấp bộ bốn khó đọc mối. Vì vừa nãy chấp bộ bốn nâng đi dây bì nợ cô thàn sụ bác đối chân ái dù hắn còn khôi nợ cô thàn sụ bác. Hai cô quả trong cái nâng cứ kì truyền xa xa nông càng bà ông. Thà bà ông chỉ nhận đầy tự tu sẽ rảy lọ. Thà bà ông chỉ nhận đầy tự tu cơ tả niềm. Mình mến chương tê. Tại bà ông chỉ nhận đầy miên bà chế sạ nà. Nâng tự tu bà chế sạ nâng. Hai bà ông chỉ bà đại bằng cách rồi bỏ tầng ổ. Hai dân nâng chỉ nét đại sử sát đồng càng bà ông. Mình mến ai kê mau sử sát trong tê. Mình mến ai kê mau sử sát dân tê. Đó hai trong rốt nâng. Bà kê sử sát trong ổ chỉ sạch chìm. Tại chỉ vì nghiên rồi bỏ trong nhậm đăng tha bà ông tê. Đại
bằng riêng ở trong thôi cả là ổn nâng đã ao trọng sản bản mặc trong nâng nâng vì bởi nạ cho bộ bốn khó đọc mùi cứ bởi ông trên đẹp là bằng cản cứ bị kích tập bình nâng kích cá cho bộ đọc rằm bí khó mà phê rằm bấy cứ nhầm rúa cầm rác đọc đằng hám đòi xa bệnh tê kích cá cho bộ đọc rằm bí khó mà phê rằm bấy cứ đòi xa truông hai đại dương ruột nịa bàn ruột cầm rác hai nơi miền phong bẩm chẳng ai dừng sập hai hai đôi chi bộ nè lơ cầm nạp khla rộ bò nè rọc nế bán đi dây thả bán đi dây đài thả mà nô dương chia vui bệnh đài cái cá chấm bốc đọc rộng phí khó mà phí rộng bầy khi mình chạy cho bái dương mình mấy vui ở rẻ tê dương mình mấy vui ở đám ở rẻ tê cứ dương chia vui rộ bọc bệnh dương mình mấy chia vui mà nô tiết tê vì đám đồng bông lái dương chia vui mà nô mèn tại nó bê na để dân tự tu bệnh dì sĩ kri chìa bà ông sang khua bê năng cư dân ai chìa bụi dân nâng ban trò lọc chìa bụi rồi bà bê hai nâng bật chìa nơi dù hăn cho vọng nguy khó đọc rộng bị đài hãy bà nẹ na trong tự tu bệnh cư sách hát bà niêm bà dì sĩ kri chưa đọc bà niêm bà dì sĩ kri tam bà yên niêm bà dì sĩ kri nâng ai chìa bụi rồi bà bê hãy bà chọc rô nâng để ô sạ bài tiết cư bác bà kông bì mơ cứ bà ăn ai lọc bà lọ lọ trường chả nhóm ăn bà tao tới tiết cứ rộp bà tăng ớt mình mến chứ rộp bà phòng chấm tế nhóm mà cát mắc tao tê tê ắt ban cho cả ai mà tao chỉ mùi ngày muốn cái bằng bị thi sọc nâng kì thà mơ bê sạp tới còn bịa cả ai cho tao chỉ mùi ngay cả cát mắc có ban bịa cả ai tê chả nâng kinh dễ cái này cũng phải cả ai nâng vì tao chỉ đây ai vì mình ai cho tao tha xuôi chả ông con bà hay cái tay tay miền trầm riêng tha nâng chụp kia tiết hay miệng bạc nên cứ dừng nâng lia ở hai dừng nâng lia mít lia và dầm lạnh tập bà mát tại dừng nâng chụp kia một đoàn tiền chả nơi thêm một thế xe tìm mối cho bục bà mối khó bà mối bà mối bà mối thật bất dừng rõ kia mình ban cho cả vấy cho mặc nông lục cây nịch tề cứ lục cây miền môn dưỡng hai chất bà nè chỉ dừng bấm ai nâng cho cả vấy tờ vấy bàn đài thì mình thấy sai tìm mũi cho bước bà mũi khó bà bì chả. Đói sai dương cho cọt bán, dốc chanh của mình bán, mình mê lờ lờ dớt, nơi lờ bếp, đôi chân ái ta khá nhóm rồi nơi chỉ dàng nà. Rồi nơi sắp chất nâng miên mà hộp à hà. Nâng khó bà bầy. Thì mình thấy sai tìm mũi cho bước bà mũi khó bà bầy. Tại bà miên à hà tờ tù tiên, nâng xâm liệu bà bẹp, nụ có lờ môm ở dương bàn sắp chất hài. Thì mình thấy sai tìm mũi cho bốc rằm mũi khóc rằm bầy. Nhưng riêng bây nát để khi mình mà học hà sạp chất. Nhưng riêng nó bây để khi mình thật lẽ nó cho nón bây bốt nó cứ khi mình chụp bài chìa đọc buôn tới đọc bờ cho nằm nó. Cứ trong bán ta mà học hà. Ta bán nó ắt kết ấy. Tha mà học hà này anh để thua ở khi mình ắt về tình yêu. Để thua ở khi mình ắt khuyền. Hay là hai bây để khi mình mà ruột nó. Nơi bắt tốt bì ắt mà học hà nó. Cứ chúng sẽ bài cực bầy về liền. Chà. Hay bắn tay rừng khá. Cái tốc đòi xa ạch xua là bệnh tư rồi bỏ bệnh, cực tầng ọ. Tại nơi bệnh để mà an bệnh tư bỏ ăn vánh, vì lúc bắt đau vi vô rồi nạ vánh, cứ chăm khó gặp bệnh nên bị chú bật tầm đòn. Cứ miên mà hốc à há, hãy cứ sạp chặt. Nơi thêm một thế, xay tìm mũi cho bốc bảo mũi khó bảo bầy nặng. Tại bảo miên, à há, tờ tù tiến, nâng xâm liệu bằng bệnh, núc co là mồm, ao dương bàn sạp chặt hài. Thì mà thế sẽ tìm mối chấm bốc rằm mối khó rằm bầy. Lại cứ khó này anh để chui cho vật bọc nhầm bồi bối chấm cực thả ô tỏ miền lan, tỏ miền lôi, tỏ miền đây, tỏ miền con, tỏ tỏ miền lọc bọc là o, bác chấm ai sẽ gặp chẳng. Tại khó của pin ấy, cứ bằng chuyện thả mình bách thầy. Hai cái này anh để sẽ rịp hiệp chấm khlăng mình tàn. Thôi chấm sao lôi tràn, sao bê tràn. Hai miền bắt đây miền con bằm ra bọc ăn tiền, cứ ăn lộ vô. Đại rốc bê đọc thằng hai mình bán á. Hãy bị bụi bà ông cho ạ kìm sqa bà ông. Đối chân này bà ông rùm lệch bèl nhàng tràn. Nó bùi bà mau ạ kìm riêng bà mẹ bà ông. Nó bùi bà mẹ bà mau ạ kìm nâng chạy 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 bà mẹ bà ông. Mặt ngày nâng, đối chân này bà lãng kìm bà riêng bì mau bà mùi đà mau đà bì chả bà mùi mau. Hãy nâng nghĩ lãng cư rùm chân này nâng ca bằng riêng á. Cư bì mau bà mẹ bà lạc đà mau đọc phong đài. Đối chân này sẽ bà mau hãy ấy. Bì bụi bà mẹ bà nâng chìa bà phong bà bà ông chỉ nè đầy rực chóp, bà ông chỉ nè đầy chân châm, chà. Sư thập hay tế,
sạch chim phải hai miếng khla tại vì nhiên cứ miếng cầm lắng thông chà bởi để sớp tam phải vì nhiên rồi bỏ bia cứ miếng sợi phim nơi nơi thêm nơi cần thấu sai thì pi chụp bộ bay khỏi đập làm pi nữa cứ cái lại na đại miếng vì nhiên cứ miếng sợi phim đối chân hai khâu pi này chuỗi ở trong miếng sợi phim đã ออก bản tốc tâm ở đó nghe ngay na để khi nhóm an trong kho của pin đang bị vội nhóm an bị lục bát má là hốt đó thì mà thấy sai thì môi chụp vào môi kho phẩm bảy nữa cứ thua ở khi nhóm đang miên sợi phiệp chả lại cứ lên thóc sai thì pi chụp vào bảy kho đập phẩm pin nữa ai bảo ông cha trung chi phải mình nhìn hai còn lại na đại miên phải mình nhìn này bảo ông cha lúc có miên sợi phiệp đại chả nên cứ lên thóc sai thì môi chụp vào bảy kho đập phẩm bảy khóc đập rầm bấy cứ dương khơi dương nừng nừng miên cướp tiếng ơ dương khơi bà ông đôi chỉ cả chọi tại nửa quê để chụp bia cứ nừng khơi bà ông mục tôi nừng mục tầm đòn cứ dương nừng đập tua bà ông chỉ chẳng ná cứ dương nừng chỉ chẳng nặng đài tại ở lời nửa phần đây nick cứ nơi nửa cô phần đấy cứ miên sực đây vì tình yêu chỉ tràn bà xin chỉ khi nhom nâng trăng đôi kề tại khi nhom trăng đôi kề thế khi nhom trăng đôi nô ê khi nhom trăng đôi Abraham khi nhom trăng đôi David khi nhom trăng đôi Daniel cứ miên cầm lăng tranh bị khăn ông máu hay miên ẩm nái khăn cứ kho của pin này anh đầy thua khi nhom miên cầm lăng hay miên ẩm nái hay sao pé sao lôi cửa tràn thì mình thấy sai tìm mối cho bốc bà mối kho bà mấy tại bà miên à ha tờ tổ tiên nâng sầm liệm bằng bẹ nụ còn là mồm ao dương bàn scop chặt hai cứ chăm scop chặt bị bè nặng mà hay scop chặt rồi hốt đọt ngày nặng chả bị bè đầy chăm an bèm đục rõ nặng cứ xam sẽ bán chân làm hai nặng cứ ốc con đập rìa chả cứ sợ bài chặt chuyện này hãy khó bị mùi tiết đầy thuộc chăm sợ hoa hoa lửa cá cứ nằm mà thay cho bục bà mối kho mà phay chả trời bà mô trọc xâm bán tốc xâm rạp luôn nơi ai thản sửa vậy đã chia cần lãnh khmiên cần lãn rưu trái si bằng phai lại có khmiên trao tầm lúc rưu phần phòng mà thay cho bục bà mối kho mà phay khó có bí nít phương mách đồng bày ở trong bà mô trọng xâm bà tờ ở thản sửa cứ bà ông prap rộ biếp thua ấy cứ slow, sụp hiếp, sập rõ hay ấp tiền sạc côn ấp cầm nộm nói cứ ní chì phía phàm hay phía mối cứ yên phạp tha bà ông bà riêng ở trong mình ẩm nó tì bí cứ bà ông bằng riêng ở đòi mình cầm nộm tì bấy cứ bà ông bằng riêng ở xa lãnh nhẹ chơi khác được luôn ánh hay ở cực con đập rõng hay tì buôn cứ bà ông bằng riêng ở trong nâng chọc châu chọc vái bàn tì phàm để thằng ngày ní cứ cực tầng ớ chì rập bọc bằng bria đòi xa cực tầng ớ chì rập bọc bằng bria cứ bà ông mình sức rầy phiếp nâng bà ông miên sức trái phép nâng chặt chảy rồi bỏ tầm ọ. Đôi chân này hay rồi bỏ khá lạc, cứ bà ông ảnh nhạt ở chào luôn. Rồi bỏ khá lạc, cứ bà ông ảnh nhạt ở trái xì. Rồi bỏ khá lạc, cứ bà ông ảnh nhạt ở sắp mọc bằng phần. Chà, đôi xa bà ông trong rồi lực khá nhóm tha, rồi bỏ khá nhóm bất bà gót nơi ai than xô tê. Nói bà xin chị bắt, chị cả thòm đà. Tại bà xin chị khá nhóm thôi là ổ vánh, cứ rồi bỏ khá nhóm tới ai than xùa. Chà. Cứ ca lọ ấy cứ sờ lạnh nhận chết kháng được luôn ái ăn miên cầm nấm miên ẩm nó trên đấy châu châu vái khi ông cứ chụp đấy tôi chân ái khi ông châu châu đấy khi ông chụp vái khi ông cứ chụp rẽ khi ông châu châu rẽ chả là hay và thì hạ về muốn cứ khi ông nấu phải hiếc đại bữa đây khi ông mình cứ cùng viết cứ ông châu châu cứ cùng viết châu châu nhẹ đặc nón hay nơi cái lạnh thức cá cứ khi ông châu châu cứ từng châu vái lực lên tập bay khác nhằm plek và ông bảo nhóm cả nói cứ phép tu rồi bảo phép này anh để đọc lên nhóm anh miền sài phim nơi mà thay cho bộ phẩm môi không mà phải nhóm sài lan trên kê mà cái pin năng còn pin này cứ chỉ bản đồ chất rồi bảo nhóm lăng hay nhóm lưu sài lan bảo ông tuân thay ở nhóm nâng phẩm mô trọng sản bát tốc đặc sản luôn đại thản xua hay nhóm sài bài chất hay sài bài chất cứ bảo ông ấy thôi nợ vẫn năng hay bảo ông thay rồi bảo tầm ó mình mến chưa được bảo phòng nhẹ thế đối chân ái ở quay được nhóm áo đó bà ông ai mặc nhóm cứ bà ông ai nhóm như tại tự kê bà ông ai bình tu cứ ai bình tu tự kê hai cứ thà ai tự tu tự tế cứ ai tự tế đôi chân hai khi nhóm ai nhận nát cái đó cứ nhóm ai tự tế nhóm ăn bạc cả thà chỉ được bà phòng nhóm tế lực lên tự kê khác là hai nhóm phật ha là hai cứ được bà tự ao chỉ được bà phòng bia đại bà ông ai nhóm nâng chưa tại tự kê nó bà ông ai nhóm nâng sập rồi đôi chân hai cứ mùi chì vật rồi bọc nhóm bà ông sẵn giá tha nâng chỉnh châm mùi chì vật nâng mà thay chì bục bà mùi chà
hai bà ông bà con vì ní đại chi bản đồ chất và bà nhóm nhóm sự bài chất là hai cứ tìm mối cứ ở đăng thà là bà trong ở chỉ là bà phòng bếp nơi tầm nấc đồng cáng mà phải buôn khó mối tại con vì ní cứ bà ông ở trong bà mô trọng sản bạc tục ở thang xua được chứ này trong bà mô mà thái cho bà mối khó mà phải trời bà mô ở trong an tận động cáng sân nơi chụp bụng mà phải buôn có mối cứ đọc bò tăng ó sắp xa rồi bơ tăng ó chứ đọc bò phong bè chà cứ hay tên mà thái okay. Hay tên ông càng này cứ chui trong trán mà hãy bị khó năng đám hành trong năng nằm mê riêng này cứ chui chụp bật trong khăn mình tàn cứ ọ cha sợ bài chất khăn á đây sao bị khó năng phần đấy nâng xa rồi bơ nơi phần đấy chứ đọc bò phong bì ghê hậu mà prom tiếng lục cây nâng bần đà nè đài nâng lục cây phong tân ông cáng phải buôn khó mùi đức chân ác chung ạ tà đám khí chung mùi nhận bria bà bà ông thập đây khi nhóm chìa rộp bà phong bria cư nhóm sở hộp thay chìa rộp bà phong bria đức chân ác bà ông ai cử rốt ai sẽ lánh ai cho chó ai bầm ra trong thơ ca tặng ọ nâng bà ông thập con khi nhóm chìa rộp bà phong bria đức chân ác bà ông ạ ông bà ông nát bà ông ai sẽ lánh bà ông ai bầm ra bà ông ai chúi bà ông ai thay đại xá hay bà ông ai bằng riêng nơi ả nạc quất ai sẽ lành bia đôi khi đại đôi bia đại đôi cho sa sa rồi bỏ bà ông cha hai nhân chưa phải cái bỏ khi đã khi thưa hai cái nào khi thưa nó cứ khi ban trap sự bạn này thản sự mà thái chưa phục bà mối khó mà phải trâu bà mô trap sự bạn tốc sự rạp luôn nơi ai thản sự bình chưa còn lại đại chưa còn lại không còn lại rồi chơi si bằng lại lại có không trao tầm lúc rư plon thong ma thai chư bục pra muay kho ma phai ba san chư khnyom chong ban robas de mơ khơn ke aich plon ke aich luoch do chnai khnyom phai khlai ke luoch khnyom ke khlai ke plon roh da bat bang chivit phang dai la hai keu pra ong oy pranya khnyom nih chư pranya de mo phathan su ptoal hai khnyom lư samleng pra ong ptoal nơi pe đe khnyom tveu phkuop prahatey pra ong phkuop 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 hai bompeing phreakich robas khluon nang dae bamrao pra ong nơi pre vihia kdai chuoy da neak kro kdai chuoy da neak kamsat tu rukot kdai kamsan chet ke kdai keu ka tang os nang pra ong oy khnyom tveu tham tiet tveu lo tham tiet tham tiet tham tiet muoy chivit robas khnyom nang keu pra ong tha nang aing chop tveu oy pra ong teu cứ thôi sản phẩm luôn anh đó nơi mà thái cho bộ phẩm môi không mà phải nâng cứ trâu phẩm mô trọng sản phẩm tốt sản phẩm luôn anh nhá sản phẩm luôn trong năng lượng đó nơi ai than su vần chưa còn lại đại khmiên chưa còn lại khmiên còn lại rồi trái si bằng phẳng lại có khmiên trao tầm lúc rư plan phong mà thái cho bộ phẩm môi không mà phải đôi chân hai mươi chỉ vượt bậc nhóc trong ở tiêu sẽ còn bị nạn tê mà nếu có ở đài mà pe có ở đài cứ khiêm ó để khiêm ban bẩm ra cồn khiêm ó để khiêm ban bẩm ra đầy khiêm ó để khiêm ban bẩm ra nẹt cỏ khiêm ó khiêm ban bẩm ra nẹt miên khiêm ó khiêm ban bẩm ra bà ông khiêm ó khiêm ban thuê ca nghe đài ọt thamôn đài ọt tô ai kê cứ ca tăng ó nâng cứ bà ông nẹt bà ai khiêm thuê tê tại bà ông ai khiêm ẩm nó hay ai miên cất dù hay ai miên kê chung là ó sắp thay nít khiêm đăng thạc khiêm miên kê chung là ó nơi than su khiêm đăng mà rồi phía rồi than tiệt chà là hai nơi phát đầy ní nè khá kì dột cho lòm tại khi thôi tạm bảo ổng tê bán chì khi nâng ách thôi cả lọ bàn nơi bê đi kì dột cho lòm cứ khi cho lòm thôi khô bán chì kì dột cho lòm thắc khi mình là ổ tại khi nhầm mình chưa mà đai thôi rương nâng tà đai cọ hay cọ tiên ổng tê khi nhầm tành tà cài chà hay ca để khi nhầm cài nâng ánh cứ bảo ổng ao trọng sầm bắt nơi thàn xua đôi chân hai nẹ na có ai thôi bán đài để khi nhầm sau tháng ngày ní khi nhầm khơi côn khi nhầm tập học nữa cứ cầm bông tay thở phải sự bài chật nhằm khơi nẹt để riêng nơi không dùng nắng rồi còn không phải hiện nó cây cầm bông tay cài đài rồi về hiện ECC nó cứ khơi cây cầm bông tay cài hay về hiện xanh xanh cây cầm bông tay cài đôi chân hai cứ sự bài chật mi sằng không trên này trả tiền bàn chọn nắng cứ sáp tam bia thơ tam bia bàn tu rồi ba bia miên ẩm nó miên sằng khấm cướp về liền nếu chỉ tiền bàn chọn rồi bạc nhầm nắng cứ thưa tam phải làm tu rồi bảo phải tệ mình mới thưa tam chặt rồi bảo nhầm tệ đối với chặt rồi bảo nhầm cứ không lạc băng mà rồi phải rồi cứ ăn gió cầm đất mà ta sai sợ giờ mà cất tế cứ gió phải làm tu bảo ông tổng năng giờ mà cất
គឺស្របតាមព្រះបន្ទូលព្រះអង្គនឹងឯងដែលធ្វើតាមព្រះបន្ទូលព្រះអង្គនឹងឯងដែលមានអំណរមានសង្ឃឹមគ្រប់ពេលគ្រប់វេលាចា៎គុណព្រះអង្គខ្ញុំចាប់ប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំរំលឹកនៅមេរៀនទី1ដល់ទី4ផងដែរគឺទី1គឺព្រះអង្គមិនឲ្យថប់បារម្ភគឺទម្លាក់ចោលអស់ទាំងគំនិតនៃថប់បារម្ភហ្នឹងនឹងការខ្វល់ខ្វាយយូហានជំពូក15ខ10ជំពូក14ខ15យូហានជំពូកចាជំពូក14ខ1ចាទទួលបានរង្វាន់ធំនិងមកុដនៃសេចក្តីសេចក្រិតលូកាជំពូក11ខ28អេសាយជំពូក57ខ2ទំនុកអង្កាងជំពូក4ខ8ទំនុកអង្កាង119ខ165សុភាសិតជំពូក3ខ24កូរិនថូសទី2ជំពូក5ខ10គឺព្រះអង្គនឹងជំនុំជ្រះហើយនឹងឲ្យការល្អកូរិនថូសខ្សែទី1ជំពូក4ខ5ទំនុកអង្កាងជំពូក19ខ11គឺព្រះអង្គឲ្យរង្វាន់ធំហើយព្រះជំពូក10ខ35គឺមានសេចក្តីក្លាហានធីម៉ូថេខ្សែទី2ជំពូក4ខ8គឺបានមកកត់នៃសេចក្តីសេចក្រិតអានឹងពីខែ6ថ្ងៃ28 2023អឺភាគ2គឺកុំអោយមានរឹសគំនុំលវិញជុះចត់នៅក្នុងខ្លួនហេព្រើរជំពូក12ខ15គឺព្រះអង្គកុំអោយមានរឹសហើយមានកុំអោយមានបន្លោនៅហេព្រើរជំពូក12ខ15កាឡាទីជំពូក6ខ7ដល់ខ8គឺព្រោះអីបានហ្នឹងពេត្រុសខ្សែទី1ជំពូក3ខ9អេពីសូតជំពូក4ខ31កុំឲ្យកុំឲ្យមានក្តៅក្រហាយក្នុងខ្លួនចាកុបជំពូក3ខ14ដល់16កន្លែងណាដែលមានកណុំកន្លែងនឹងមានវឹកពោហើយគឺមកពីអរិយទេហើយទទួលបានចិត្តជ្រះថ្លានឹងការងាររបស់ព្រះដ៏ខ្ពស់បំផុតនឹងគឺពេលដែលបោះបង់ចាកណុំធីម៉ូថេខ្សែទី1ជំពូក1ខ5ធីម៉ូថេខ្សែទី1ជំពូក1ខ12ភីលីបជំពូក3ខ14កិច្ចការជំពូក20ខ24ពេត្រុសខ្សែទី1ចំពុក5ខ2ដល់ខ4កូរិនថូសខ្សែទី2ចំពុក5ខ18ដល់ខ20សុភាសិតចំពុក2ខ8ដល់ខ9សុភាសិតចំពុក8ខ21គឺប្រងបពេញឃ្លាំងទំនុកដងកາງចំពុក84ខ11គឺប្រងឲ្យកិត្តិយសខ្ញុំបរៀនពីខខ្ញុំចែកចាយទីបន្ទាល់ពីខែ6ខ20ទី29 2023នៅទី3គឺស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងដូចខ្លួនឯងគឺស្រឡាញ់ក្រុមគ្រួសារទោះជាគាត់ធ្វើខុសគឺស្រឡាញ់គាត់មកវិញគឺស្រឡាញ់ប្តីនឹងអញគាត់ស្រឡាញ់កូនស្រឡាញ់ព្រះអស់ពីចិត្តជួយជីវិតខ្ញុំឲ្យរួចពីសេចក្តីវេទនាគ្រប់បែបយ៉ាងម៉ាកុសជំពូក3ជំពូក12ខ30 31កាឡាទីជំពូក5ខ14ដល់15បើមិនស្រឡាញ់គេគឺគ្នាគឺខ្ទេចអស់ក្រុមគ្រួសារនឹងតែប្រគុណរបស់ព្រះដែលជួយឲ្យជួបជុំគ្នាវិញផលចំណេញគឺជាការដែលរួបរวมគ្នានឹងឈ្មោះល្អអេពីសូតជំពូក4ខ3រួបរวมគ្នាឈ្មោះល្អធីម៉ូថេខ្សែទី1ជំពូក3ខ7ម៉ាថាយជំពូក19ខ29គឺប្រងឲ្យ1:100មកវិញគឺនៅខែ6ទី30 2023ចា៎ទីភាគ4គឺនិយាយពីខ្ញុំទីបន្ទាល់ពីការចោះចូលច្បាយព្រះបន្ទូព្រះជួយសង្គ្រោះជីវិតខ្ញុំនៅអេពីសូតចំពោះ6ខ5ដល់ខ8គឺបង្រៀនឲ្យកក់ខ្លាចហើយចោះចូលហើយមិនមែនតែគេមើលឃើញទេគឺមើលមិនឃើញដែរធ្វើអភិជិតពេត្រុសខ្សែទី2ចំពោះខ្សែទី1ចំពោះ2ខ18គឺចោះចូលច្បាយកាច់ផងដែរកូឡូសចំពោះ3ខ22ដល់25នៅខែ7ថ្ងៃទី1គឺខ្ញុំបានការងារមកវិញដែលច្បាយបិញចិត្តនឹងដេញខ្ញុំចាហើយថ្ងៃនេះគឺភាគ5គឺរបស់ទាំងអស់ជារបស់ផងព្រះហើយខ្ញុំស្របតាមរស់នៅស្រួលចាទំនុកអង្កាង24ខ1កូរិនថូសខ្សែទី2ចំពុក3ខ17គឺមានសេរីភាពរបស់ទាំងអស់ជារបស់ផងព្រះហើយខ្ញុំគ្មានអ្វីទេចំណេញគ្រប់ពេលអំណរជានិច្ចគឺអត់មានដើមទុនរស់នៅលោកកបាត់ចំពុក1ខ1ព្រះអង្គជាអ្នកបង្កើតរបស់ទាំងអស់យូហានជំពូក1ខ1គឺរបស់ព្រះព្រះគឺជាព្រះបន្ទូលព្រះអង្គពេលដែលខ្ញុំមើលព្រះបន្ទូលព្រះអង្គដឹងថាស្រីហើយនិងប្រុសកើតមកចេញមកពីព្រះអង្គលោកកបាត់ជំពូក1ខ27កូឡូសជំពូក1ខ16គឺដឹងថារបស់ទាំងអស់ព្រះអង្គបង្កើតមកសម្រាប់ព្រះអង្គទាំងរបស់ដែលមើលឃើញទាំងមើលមិនឃើញកូរិនថូសខ្សែទី2ជំពូក5ខ15គឺព្រះអង្គសគត់ជំនួសខ្ញុំហើយព្រះអង្គរស់ឡើងវិញហើយព្រះអង្គឲ្យខ្ញុំរស់សម្រាប់ព្រះអង្គ
Timothy ខ្សែទី1ចំព ুক 6ខ16គឺព្រះអង្គមិនដែលមិនចេះសគួតចាគឺព្រះអង្គរស់ឡើងវិញខ្ញុំរស់ឡើងវិញយេរេមៀចំព ুক 27ខ5គឺបញ្ជាក់ថាបើខ្ញុំគួរព្រះអង្គនឹងឲ្យដូច្នេះហើយស្លូតហើយសុភាពហើយសប្បុរសទីវិវរណៈចំព ুক 4ខ11គឺរបស់ទាំងអស់មានដោយសារព្រះអង្គកិច្ចការចំព ুক 17ខ28គឺយើងរស់កម្រើកដោយសារព្រះអង្គធីម៉ូថេខ្សែទី1ចំព ুক 6ខ7ខ8គឺបញ្ជាក់ថាមកខ្លួនទទេទៅវិញខ្លួនទទេឲ្យស្កប់ចិត្តអ្វីដែលមានគឺសម្លៀកបំពាក់ឲ្យម្ហូបអាហារម៉ាថាយដែលខ2ដែលបណ្ដូចិត្តរបស់ខ្ញុំគឺម៉ាថាយចំព ুক 6ខ20គឺព្រះអង្គឲ្យប្រមូលទ្រព្យសម្បត្តិគឺមានចិត្តសប្បុរសសុភាពហើយអត់ទារសគុណហើយចែកចាយអ្វីដែលមានហើយស្គាល់ព្រះបន្ទូលព្រះអង្គគឺកំណប់ដែលធំជាងគេដែលចែកចាយអរព្រគុណដល់ទ្រង់ហើយអំណរជានិច្ចនឹងគឺថ្ងៃនេះដែលជាឡាយថ្ងៃខែ7ថ្ងៃទី4 2023អរព្រគុណដល់ទ្រង់ព្រះបិតាដែលគង់នៅឋានសួគ៌អរគុណដល់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គជាព្រះក៏សូមព្រះអង្គនឹងជួយកូនទាំងអស់គ្នាបានជល់ព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះដែលរបស់ទាំងអស់ជារបស់ផងព្រះហើយឲ្យមានសេរីភាពហើយចាប់គិតថាជារបស់ផងខ្លួនឯងចាប់គិតថាខ្លួនឯងជាមានសគុណដល់អ្នកណាហើយចាប់ទៀមទាហើយចាប់ការក្តៅក្រហាយគឺមានតែអំណរមានតែអំណរជានិច្ចដែលមានឱកាសនឹងបម្រើព្រះអង្គមានឱកាសបម្រើបងប្អូនមានឱកាសនឹងសប្បាយចិត្តហើយសូមឲ្យជាខាងព្រលឹងវិញ្ញាណខាងសេចក្តីឈាមផងដែរសូមព្រះអង្គប្រោះឲ្យបានជាគ្រប់ទាំងអស់តាមរយៈព្រះបន្ទូលរបស់ទ្រង់គុណថ្វាយការទាំងអស់នេះក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនអរគុណព្រះអង្គគឺអំណរមែនតើដែលដឹងថារបស់ទាំងអស់ជារបស់ផងព្រះចា៎ហើយចំពោះបងប្អូនយើងដែលមិនទាន់បានជឿព្រះអង្គមិនទាន់បានស្គាល់ព្រះអង្គគឺយើងអាចទទួលព្រះអង្គបាននៅថ្ងៃនេះយកទៅតាមរ៉ូមចំពុក10ខ10គឺយើងអាចមានសេចក្តីសង្គ្រោះហើយមានភាពសេចក្តីពិតប្រាកដមែនដោយសារជឿហើយដោយសារថ្លៃប្រាក់ត្បិតយើងបានសេចក្តីដោយមានចិត្តជឿហើយក៏បានសង្គ្រោះដោយមាត់ទទួលថ្លៃប្រាក់រ៉ូមចំពុក10ខ10យើងគួរចាំខកពីនេះមួយជីវិតរបស់យើងដើម្បីប្រាប់បងប្អូនយើងឲ្យជឿព្រះអង្គផងដែរគឺជឿព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទចា៎ថាតាមខ្ញុំមកឃ្លាមឃ្លាផងដែរដោយជំនឿហើយយើងនឹងអាចត្រឡប់ជាកូនព្រះចា៎អោព្រះយេស៊ូវអើយសូមជៀងមកគង់នៅក្នុងចិត្តខ្ញុំធ្វើជាព្រះអង្គម្ចាស់និងព្រះអង្គសង្គ្រោះសូមអត់ទោសបាបឲ្យខ្ញុំសូមយកខ្ញុំទៅឯឋានសួគ៌ពេលព្រះអង្គជាមកវិញសូមផ្លាស់ប្រែចិត្តខ្ញុំឲ្យដូចជាអង្គទ្រង់ខ្ញុំសូមអធិដ្ឋានក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាម៉ែនអរគុណព្រះអង្គដែលយើងដែលយើងបានត្រឡប់ជាកូនព្រះគឺយើងបាន10ចំណុចទី1គឺព្រះអង្គផ្លាស់ប្រែរូបកាយយើងយើងអត់ស្លាប់ទៅជាដីទេគឺយើងមានរូបកាយដូចជាព្រះវិញដូចជាព្រះយេស៊ូវវិញគឺភីលីបជំពូក3ខ21មានវិមានថ្មីផ្ទះយើងនឹងបាត់ទៅតែមានវិមានថ្មីនៅឋានសួគ៌កូរិនថូសខ្សែទី2ជំពូក5ខ1បន្ទប់យើងគឺពេញដោយរបស់ដែលកប់ចិត្តសុភាសិតជំពូក24ខ4ហើយផ្លូវធ្វើពីក្រុងផ្លូវក្រុងធ្វើពីមាសហើយទ្វារធ្វើពីកែវមកដាវិវរណៈចំពុក21ខ21ទី4ទី5គឺអង្គុយលើបល្ល័ង្កជាមួយនឹងព្រះវិវរណៈចំពុក3ខ21ទី6គឺយើងបានមកកត់នៃជីវិតវិវរណៈចំពុក2ខ10ទី7គឺយើងព្រះអង្គរៀបកន្លែងឲ្យយើងយ៉ូហានចំពុក14ខ1ដល់ខ3ហើយមកយកយើងវិញទី7គឺព្រះអង្គចែករង្វាន់ឲ្យយើងគ្រប់គ្នាពេលព្រះអង្គជាមកវិញវិវរណៈចំពុក22ខ12ទី9គឺព្រះអង្គធ្វើហួសសន្ធឹងអេពីសូតចំពុក3ខ20ទី10គឺព្រះអង្គប្រទានពរឲ្យយើងមួយជា100ភាគម៉ាថាយចំពុក19ខ29ចា៎អរគុណព្រះអង្គហើយបើសិនជាយើងចង់បានតាក់ទងមេរៀនបន្ថែមគឺយើងអាចចូលទៅ live ផ្ទាល់ Facebook page ជីវិតរស់រហូត YouTube របស់យើងជីវិតរស់រហូត ECCTV Zoom ID 834 51 30 22 99
Passcode cứ 28 ở quận Đa Trọc. Hay bây giờ chọn bàn cơ bí rồi cơ chọn tờ bệnh viện hiếp. Dừng ai tệ tôn nơi bệnh viện trong trường nông rõ hốt. ECC nó, nơi tù xăm, nơi cơ lực rù cơ nế liếc. Cứ tù xăm, cả sôn cao sắp ra mối. Bầm bay rồi mà phải bạch bì bạch bì chà. Hay telegram cứ sôn cao sắp ra mối. Bầm bay rồi mà phải bạch bì bạch bì. Ai ai sai than cứ nơi lịch xăm sắp. Plau P đọc bốn và rây bệnh hốt bằng sân nào. Dạ, hai bà xin chờ dân trong tiện tôn cơ bí là cụ dịch sáy, cụ cao rí ta, lấy tu sắp xôn cao sắp ra mối, cao sắp bốn, xám sắp bốn, học sắp bốn, mối, hay lấy xôn bại sắp ra mối, hà sắp bại sắp ra mối, mà phải ra mối. Và con đọc rõ, mình thích thán. ព្រះវរបិតាដែលគង់នៅឋានសួគ៌អគុណព្រះអង្គក៏សូមព្រះអង្គនឹងប្រទានពរដល់កូនទាំងអស់គ្នាឲ្យបានជល់ឲ្យបានមានសុខភាពល្អមានសេរីភាពហើយនឹងរស់នៅដោយសុខសាន្តហើយគ្រប់គ្នាផងដែរហើយប្រទេសជាតិទាំងមូលក៏សូមព្រះអង្គនឹងជួយឲ្យកូនទាំងអស់គ្នាដែលជឿព្រះអង្គហើយបានចែកចាយនឹងព្រះបន្ទូលព្រះអង្គទៅដល់អ្នកឯទៀតឲ្យគេជឿព្រះអង្គដែរសូមឲ្យគ្រប់គ្នាស្រឡាញ់ព្រះបន្ទូលរបស់ទ្រង់ហើយមានសេចក្តីសុខសាន្ត
ông đại bà ông ao sảnh bà ông ao chưa đọc bà ông ao bưng tới đọc bà ông con hãy xong bà ông nâng bà tiên cướp khnìa đòi à bông đai sảnh con sảnh bông đai đây bà bông sảnh khnìa hai bông bà ông nhận mất sảnh khnìa từ mình từ mọc hàng đài con xong ai ca ní chưa gặp bất nâng bà tay chưa tay khmai từ mọc hàng đài hay nâng bà tay xinh xinh cướp bà tay từng ó hai con thoại ca từng ó ní nâng bà niệm bà yisri amen. Xong bà ông bà tiên bà xong chung rượu bia.